Haingamda sa lagkapangkhak oiba tamba nipa ase ngasidi thaugalon tambiragedo asumna mani sanana thauna phana miya mangda leibakkidamak amadi ningthaugidamak khanduna chongthoraklaba adudadi ningthau poirei tonsu thawai waramba adu anauba mangal amaga loinana yening ama khanghaudana chonglakpagum phaurakhi Maduda ningthauna manisnabu yengduna yaifa thaujal pibiraklammi tamba nupa nahakpu angamba haina koloijagedo ningthau aihakna thamoi sengna ibudau pakhangba mahakpu numit singbum khuding ningjabagi mahai ado lemnamak angamba nahakpu thaujanbiba oisanudo asumna manisnana thauna phana chongthoraklaba aduda Hingchabagum tauba tamba nupa adu amuksu karemnana manisnabu yengduna asumna hairaklammi iya karisu laitaba nahakna aihakpu thaugalon khangdaba shahing ngahing chaba namu taibangni haibasu haingamda hingchabani haijaba sari mane aihak Hingchabani hingchaba Aihak ki koloi minglen takpiramge tajo Aihak hingchaba maiding ne maiding ngasi koro nong asida nahakpo Aihak ki chawraba khutum masigi saphuda amang yaithong kumhan asi laibakte tharageda iya hai hingchaba Aduk hakna napan kabadi wato na wanglaga kwang na phamde I haiba amadi leibani ko wanglen pungja thengkhinabani nupa macha pangal chang yengnarasido asi haiduna manisna amadi hingchabaga pangkhak oiraba saphaba tamba nupa aduga akanba maongda namnaraklammi Hingchaba ngasidi manisna aihak kanano haibado chap chana khangalage ngasidi nanggi yaibi thawai lawragido kumhai phiong aduda tilliba miyam pumbasu mathwai khubakta haptuna ibudau pakhangba mahakpu chetna thagonna jaduna Akanba anina adumna phunariba adu ikoi koina mityeng kumhai tarammi manisnabu pokpa palem panthau